Кузебай Герд гимназия, куинетӥ класс. Пиналъёс туж но туж тыршо. Удмурт кылын нуналэзлы дасяськонлы татын кутскон сётэмын. Бӧрысь та уж борды быдэс гимназия басьтӥськоз. Нуналлы быдэ пумиськись удмурт кылъёс котькытын луозы. Нош кыллэн нуналаз покчиос урокъёс висказы удмурт шудонъёсын шудозы, мультфильмъёс учкозы. Бадӟымъёсызлы «Узы-боры» яке «Пускар» фильмъёсын адӟытон, артистъёсын пумиськон радъямын луоз. Нош тужгес тунсыкоез, дыр, урокъёссэс но удмурт кылын ортчытыны тыршозы. Конечно, вань урокъёсты ми удмурт кылын ортчытыны ум быгатэ, но всё-таки кинлэн вань луонлыкез вераськыны удмурт кылын урокъёсын, история урокъёсын, математика урокъёсын, соос вераськозы мед хотя бы 5 минут, хотя бы уроклэн кутсконаз яке пумаз но удмурт кыл чузъяськыны одно ик кулэ. Вераны кулэ, удмурт кыллэсь нуналзэ кылдытон малпан кемаласенгес ик чузъяськиз ни вал. Берлозэ Елабугаын. Отын нырысетӥ удмурт съезд ортчем дырысен даур тырмонлы сӥзем конференциын та ужпумез выльысь ӝутӥз Александр Шкляев. Соку мон сыӵе ӵектон сётӥ: ойдолэ со нуналэз каром, куке Екатерина Втораялы Казаньын ода лыдӟизы удмурт кылын 1767-тӥ арын. Яке ойдолэ лэсьтом со нуналэз, куке книга лавкаосы вуиз книга вузаны, кудӥз нимаське «Сочинение, принадлежащее грамматике вотского языка». Соиз но, таиз но ӧз яра. И вот Москваысь егитъёс, соос гожтэт ыстӥзы: ойдолэ, пе, со нуналэз каромы, куке кутэмын вал вот 27-тӥ ноябре государственной кылъёсъя закон Удмуртиын. Ми туж шумпотӥськом, Москваысь асьме егитъёсмы вазиськизы и дэмлазы пусйыны сое, та нуналэз, удмурт кыллэсь нуналзэ, 27-тӥ шуркынмонэ. Чапак та нунал кутэмын вал удмурт кылэз, кун кылэз кадь, юнматӥсь кат асьме элькунамы. Со дыре ик, шуркынмон толэзе ик, ортчыны кутскизы выль, али выль историямы уже, съездъёсмы, вань удмуртъёслэн съездъёссы. Азьпалан мукетыз вамыш: удмурт кыллэсь нырысетӥ нуналзэ рос-прос йӧно, тодэ кылемон ортчытон. Асьмелэн основной цельмы кыӵе? Удмуртъёс пӧлын ик, нош ик опять удмурт кылын-а, или асьмеос, давайте, может быть, выше кызьы ке но тани та цельмес пуктомы. Масштаб мед луысал не только удмуртъёс пӧлын, а паськытгес. Кызьы тӥни со сярысь туж малпаськеме потэ. Татысь ик малпан кылдӥз: удмурт кылын нуналэзлэн кылдэмез сярысь открыткаос лэсьтоно. Кун Кенешысь депутатъёслы, предприятие кивалтӥсьёслы урамын кузьмано. Одно ик кылдытоно кыллэн нуналэныз герӟаськем пусэз. Но удмурт кыллэн нуналэз дорозь туж ӧжыт дыр кылемын. Соин ик кӧня ке дыртоно но. Потэ вал та нунал, вот со сыӵе директивный нунал медам лу, куке ми котькуд адямилы разнарядка сётӥськом, и вот со, значит, лэсьто, мар ке, мар асьмеос соослы дэмламы. Татын потэ вал котькудӥз мылкыд карись, кин тодэ, кин гажа удмурт кылэз, кин вала, может быть, уг но тодо ведь, но вала, яратэ, кызьы ке но пыриськыны мед быгатоз. Та нуналэз пусъёзы Россилэн мукет улосъёсаз, кунгож сьӧрын улӥсь удмуртъёс но, оскемзэс веразы кенешчиос. Нош вань ужрадъёс сярысь тодыны луоз мерлыко бамъёсысь. Соосты огкадь «Удмурт кыл» хэштег улын интыяны ӵектэмын. Лиана Слесарева, Сергей Касаткин, Юрий Дроздов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.